Timor-Leste komemora loron proklamasaun independénsia Timor-Leste, hodi lembra hikas proklamasaun unilaterál RDTL nian, iha tinan 48 liubá. Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, SEFOPE, Rogério Araújo Mendonça, iha komemorasaun loron proklamasaun independénsia Timor-Leste ba dala 48, ne'ebé realiza iha kampu futeból, iha postu Remexio, munisípiu Aileu, tersa-feira ne'e. Diskursu Prezidente Repúblika ne'ebé lee sai husi SEFOPE iha komemorasaun ne'e katak, timoroan feto-mane ne'ebé mak fuan Timor nian, ho vontade autodetermina ba independénsia, tau lian hamutuk, proklama independénsia, soberania nasaun nian. Nia hatutan, ho selebrasaun loron istóriku ida-ne'e, husu ba timoroan hotu tenke hateke ba futuru, ho responsabilidade tenke hakru'uk ba independénsia iha área hotu-hotu. 28 novembro 2023. Exelénsia sira, ami komemora ohin loron aniversáriu 48 ba proklamasaun unilaterál ba Repúblika Demokrátika de Timor-Leste nian. Hanesan iha kuaze meiu sékulu, feto-feto no mane-mane ne'ebé maka hanesan fuan Timor nian, ho vontade atu autodetermina ba independénsia, levanta sira-nia lian hamutuk, proklama soberania nasaun nian. Ohin ami la'o só lembra fila fali momentu istóriku ne'e, maibé mós haree ba futuru ho responsabilidade atu kria dalan foun ba independénsia iha área hotu-hotu. Enkuantu administradór postu Remexio, Gastão Mendonça hateten, selebrasaun loron 28 de novembro tinan ne'e diferente ho tinan hirak liubá kotuk, liuliu iha Remexio, tanba hetan apoiu másimu husi governu liuhusi SEFOPE. Portantu, iha ámbitu komemorasaun loron nasionál ne'e, Sekretáriu Estadu mós fó pose ba xefe suku na'in-ualu ne'ebé eleitu ba eleisaun suku tinan 2023, ho mandatu tinan 7 mai. Enkuantu komunidade postu Remexio partisipa másimu iha selebrasaun loron proklamasaun independénsia Timor-Leste ba dala 48, aleinde administradór postu Remexio, SEFOPE, inklui estudante sira. No serimónia hasa'e bandeira RDTL iha komemorasaun loron nasionál iha Remexio ne'e hetan seguransa másimu husi membru PNTL postu Remexio, munisípiu Aileu. Husi munisípiu Aileu, Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.